Božić je nova godina. Koji bre Božić, bre, Božić je. Kakav bre Božić je posle nove godine? Ima do januara, bre, pun kurac. To je tema za razgovor. To je tema za razgovor. Dolazao je advent, a s njime i pripreme za jedan od najvećih blagdana. Orenjača i makovnjača. Pazi, sada ću da ti kažem jednu veliku istinu. Gde god se čuje srpski glas, to je srpski eter, bre. Jeste. Jeste, šta živjela... Nećemo se voda nacionalno prebrojavati. U eteru radija 101. Možda mi popuši živjela Republika Hrvatska. Živio Franja Tuđman. Živio! Lepa naša domovina. Lepa naša. Ko kaže da je Lepa Lukić jedina lepa? Lepa je i naša. Jeste. Bravo, Branko, ratatatira, bre. Tira! Brani! Zašto ono kad ide i onda ono kad uđe i padne sve? Tira! E pa zato, Milovane, što čovjek ti da... Što sam glup! Čovjek da bi ušao, bre, u trolejbus mora da lepo propusti starije. Tira, brane! Brane! A kako bre ono kad kila, kad ju čale, kad ju tuca? Kako to? Zašto kjela da ize noge onda? Jeli, brane? Jako jebo jetru! Ja sam jebo jesetru! A ja postravu! Jebo sam i jesetrino mlado! A ja mrtvu. Ali još je bila topla. Daj da porazgovaramo o ovome, kakve vam se trebe sviđa. Kakve vam se trebe sviđa? Kakve treba da ti... Meni se najviše sviđaju gole. Meni se gole najviše sviđaju. Meni se sviđaju obrezane. Ja volim kad je debela i spora pa ne može da utekne. Ne mora utekne. Ne, ja sam Tira! Brane! Ja volim da je ružna! Te se najbolje jebu! Uvijek misle da je me zadnji put! Ja Boško više ne mogu, onda najviše volim gledat. I like to watch, don't you? Tira, pape, jel ti petinguješ? Oni mali mi se planinarstvom bave. Menje se na Venerine bregove. Lijepo od njega. Najviše volim mleko s Venerinih bregova.